Jadi, Anda yang berkata-kata demikian itu, jangan melambung-lambungkan saya, ya. Nanti saya sombong nih, ya. Padahal ndak banyak yang nonton video saya tu doh. Oke, halo, halo guys, kembali lagi dengan gue, Imam Motovlog. Kampret, kaget gue, lampu remnya nggak aktif. Ah, bangsat bodat. Aduh, openingnya udah kayak gini aja, udah ketemu orang yang absurd banget. Jadi setelah ini gue bakal ngomong pakai bahasa Minang, karena sepertinya sudah mulai banyak lagi nih minta gue buat bikin vlog pakai bahasa Minang. Jadi setelah ini kita langsung bahasa Minang saja, guys. Ih, pakai HP, nanti kena maling HP-nya, dijambret sama orang. Tuh kan, masih pakai bahasa Indonesia gue. Aduh. Oke, oke, oke. Buat teman-teman yang mau bantuin translate, silahkan klik aja nih subtitle yang ada di bawah, silahkan tambahin ya. Nah, jadi giko sanak yo, ambo kini sadang riding di Kota Pariaman. Iyo, bahasonyo campua-campua ko. Ambo sadang naiak Honda di Pariaman, kuliliang-kuliliang Pariaman. Kebetulan hari ko malam minggu, dan ambo ndak kama-kama, dan ambo ndak do pai pacaran doh. Lawak lo nak, kalau biaso pakai awak tu ngecek pakai ambo. Lawak-lawak pulo he. Senang. Jadi sabananyo awak nio ka swalayan, nio cari sesuatu untuak motor ko. Cari chain lube, karano ado beberapa toko sepeda motor di siko chain lube-nyo biaso-biaso ajo, terlalu encer. Jadi kalau pas wak semprot ka rantai mah, nyiprat-nyiprat mode tu nyo, baleak-leak nyo ka pelek jadinyo. Sabananyo wak nio cari yang namonyo Lupromax. Tapi ndak ado urang manjua siko doh, kayaknyo harus online. Cuman biaya ongkir kini ko maha sanak, maha bana. Ndak sampai sakilo 40 ribu dimintaknyo nyo. Biasonyo 30 ribu nyo. Kini amuah 40 ribu, gai. Ah, ketek barangnyo nyo. Ah, jadi kito carito keluh kesah awak sabagai pangendara roda dua di Pariaman ko banyak sabananyo sanak. Cuman ado yang paliang awak takuikan kalau sadang bawa Honda. Urangnyo kalau kalua dari gang-gang ketek atau jalan-jalan nio kalua ka jalan gadang tu ha, tak ado gai mancaliak kiri kanan gai ro. Langsuang sajo nyo ondohan kapalo Hondanyo, kapalo otonyo tu ha. Kadang awak sadang takancang kan, ha. Tu takajuik-kajuik nyo, marasai dah mungko awak sabananyo sanak. Kini tu wah, sok awak agak marasai kini ko. Mangkonyo kalau awak sadang riding di Pariaman ko, tamaso basantai-santai lai. Kalau manuruik mama, anak-anak SMP di daerah siko, tarutamo anak kelas 6 SD salah. Anak kelas 6 SD, kelas 5 SD lah pandai bawa Honda ka labuah gadang mode ko. Awak dulu kanai berang, ndak buliah bawa Honda doh pas umua sagitu. Tapi memang alun pandai sih bawa Honda umua sagitu. Iyo, anak-anak SD lah biaso sajo lewat jalan siko. Awak galak wak caliak kadang nyo. Kok bagak nah urang tuonyo, ndak peduli atau baa sih urang tuonyo. Misalnyo, seandainyo balantak beko di jalan kan, juanyo ka diapoan, beko dituntuik samo urang yang maapoan, beko nyo ndak pandai manga, beko dikecekannyo, "Eh, bilo ganti rugi, Bang?" Ah, beko diminta ganti rugi 300 ribu, 200 ribu, nyo ndak punyo pitih doh. "Sakuak pitih ado 20 ribu nyo, Bang." Pas diajak basobok jo urang gaek, "Jan lai, Bang, kanai berang wak digaek wak, Bang." Susah-susah pulo wak jadinyo. Itu yang paliang, yo, paliang wak keluhkan bana. Paliang wak keluhkan bana di Pariaman tu itulah nyo. Manyolonong-nyolonongan kapalo Honda nyo, ditambah lo nyo ndak pakai helm. Oi, ndeh mandeh yo. Sasak angok kito mancaliaknyo, takajuik-kajuik awaknyo. Apolai kalau pas ujan-ujan, ondeh mandeh yo. Sabana ndak ado nyo mancaliak kiri jo kanan doh yo. Keluh kesah ambo sih sabananyo jadi pengendara di Pariaman ko. Oke, ambo nio puta baliak liak. Kironyo ambo salah jalan kironyo. Ah, mode ko di sanak nak. Kadang awak nio puta baliak, nyo ndak caliak kiri kanan dulu tu. Kadang nyo manyonsong nyo maambiak jalur kiri langsuang, ondeh. Tadi pakai awak, kini pakai ambo lo. Atau beko awak lo, ambo lo liak, awak lo, ambo lo liak. Andeh, andeh. Ambo nio ka swalayan sabananyo, sanak, saroman ambo kecekan tadi mah. Tu antah bailo ambo nge-vlog kan. Mah rancak kalau Inul Motovlog ko kalau ngecek bahaso Minang pakai ambo, pakai awak. Baa katuju sanak? Ha, komen di bawah deh. Lah lamo pulo ambo ndak pakai bahaso Minang nge-vlog-nge-vlog lah. Biaso pakai bahaso Indonesia nak. Kini kito pakai bahaso Minang. Banyak urang ngecekan kalau Inul Motovlog ko kalau buek vlog bahaso Minang lawak kecek. Tapi ndak ado urang nan banyak nonton tu. Kan aneh. Kalau lawak tu banyak urang nonton. Ko indak. Jadi anda yang berkata-kata demikian itu jangan melambung-lambungkan saya ya. Nanti saya sombong nih ya. Padahal ndak banyak yang nonton video saya tu doh. Den, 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 de. Kita lurus aja lah, nak. Lurus aja lah dulu. Kita mau main-main aja, nantilah ke swalayan. Bentar lagi lah, nak, saya ke sana. Biasanya di sana tuh barangnya lengkap-lengkap untuk spare part. Eh, bukan spare part sih. Barang di sana tuh lengkap lah untuk otomotif lah, sikit-sikit ya. Kayak itu ah, kayak ada kompon, kayak ada chain lube, terus apa lagi ya, yang simpel-simpel, yang untuk rumahan-rumahan saja, boleh lah swalayannya tuh. Mau buka gas sikit ah. Nah, saya mau coba buka gas sikit ya. Nah, lihatlah tuh ah, tengoklah tuh ah. Dia lari motor 70 nih ah. Bawa PCX, ndak pakai helm, tatungkuik beko, cungak kapalonyo. Bahayo tu. Ambo ajo ko ndak pakai sarung tangan, gali-gali baa gitu kan angin. Weh, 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 weh. Wah, tapijak lubang den ai deh. Siko banyak lubang ko mah. Lambek-lambek lah ambo stek. Den, den, deh. Bahasa kamu lah, Inul, sekerat ulah, sekerat baluik je. Jajok urang manonton beko ko mah nak. Jan jajok lo nonton video ambo nak sanak. Ambo ko kalau buek video vlog pakai bahaso Minang ko, antah ka barantah sajo ka ambo sabuik, nan takana di muluik sajo, ndak takana di kapalo doh. Takana di muluik sajo nan ka ambo sabuiknyo. Nah, urang ko puta baliak, ambo capek-capek stek lah, beko manggarutu lah nyo. Paja ko lambek-lambek nah ambo ndak. Dak tahu nyo urang ka nio puta baliak gai. Sabananyo di Pariaman ko banyak yang alun sadar untuak mamakai helm. Banyak bana. Rato-rato nak, kalau lah malam, jankan malam, habih mugarik lah, banyak lah tu. Yang anak-anak mudonyo kalua ndak pakai helm. Den, den, deh. Uni ko jo abang ko pacaran atau baa kini ko? Den, den, deh. Lah bara minik ambo ngecek-ngecek ndak jaleh ko sanak ah. Jadi ambo nio ka swalayan tu lai sanak ah. Beko takurang ujan lah, ari lah kalam ah. Nampak kabuik tu sanak ah. Lampu-lampu tembak kabuik tu ya. Di ma urang acara ko? Eh, ko gigi limo sak tadi ah. Naiak lah anam stek ah. Ha, baru lamak kan. Onde, onde, onde. Merahnyo, talek ambo dapek lampu hijau. Lah manunggu lah ambo siko. Lah nak sanak, makasih sanak yang lah nonton video ko. Keep safety, keep riding. Awak Inul Motovlog, see you and bye-bye.